video kali ini, oke. Saking senangnya aku jadi begini nih. Jadi di video kali ini aku mau unboxing the new iPhone X. Mungkin kalian yang baru nonton video Cantika rada enak, tapi ya udahlah. Jadi ini aku udah ada iPhone X yang warnanya space gray, yang 25 GB. Ini aku beli di salah satu website yang ada di Indonesia. Sebenarnya aku sebelum aku beli ini aku udah nonton beberapa review dari orang-orang yang lainnya. Ada yang bilang ini bagus, ada yang bilang ini nggak bagus, ada yang bilang nggak worth it dan lain-lainnya. So daripada kemakan omongan orang lain, jadi aku mau buktiin sendiri di sini. Yaudah, daripada kelamaan, langsung kita mulai aja. Nah, jadi ini dia tampang boxnya dari samping, dari atas, dari bawah, dari segala sisi. Jadi sini emang di bagian depannya itu diganti kan, karena kalau yang dulu-dulu iPhone 7, 8 atau lain-lainnya itu bagian belakang atau samping. Nah, kalau yang iPhone X ini untuk bagian depannya itu adalah bagian layarnya, karena emang yang banyak berubah adalah di bagian layar depannya. Nah, kalau untuk bagian belakangnya nih, sebenarnya overall sama banget sama iPhone sebelumnya, ya kayak info produk, ada apa aja di dalam, gigabyte, warna, dan lain-lainnya. Yang mungkin kalau kalian iPhone user, kalian juga bakal tahu ya isi belakangnya tuh kayak gimana. So ya langsung kita buka aja, oke? Bismillahirrahmanirrahim. Tada! Kita dapet apanya nih? Kayak yang manual booknya gitu dan HP-nya udah jatuh. Kita buka aja dulu. Oh my god. Yaudah ini ntar dulu ya. Kita lihat ininya aja dulu. Jadi ya ini kayak standarnya aja sih, dapat manual book, stiker, terus yang buat bukaan SIM cardnya gitu-gitu. So, tadam! Ini dia layar depannya. Kalau Cantika ambil dulu ya. So ya, kita nyalain dulu kali ya. Sebenarnya Cantika mau buka peel off-nya, tapi taruh deh, nyalain dulu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Dia nyala. Sambil nunggu ini nyala, kita lihat ke bagian casannya. Bagian dalamnya. Itu yang pasti kita dapat charge, tapi karena ini belum masuk Indonesia, jadi kita dapat casannya yang kayak gini, yang dari luar lah, aku nggak tahu nih casan mana. Terus dapat earphone kayak biasa, dapat konektornya buat kalau pakai headset yang earphone yang ujungnya nggak kayak gini. Ini ada adapternya. Dan yang terakhir kita dapat kabel biasa, susah dikeluarinnya ini pokoknya. Ya udahlah, daripada sayang kita buka aja peel off-nya. Allahu Akbar. Subhanallah. Oke, langsung kita lihat dari dekatnya aja. Untuk bagian belakang ini tuh iPhone X pakai kaca yang glossy banget. Ini tuh kaca karena iPhone X tuh udah ngedukung untuk pakai wireless charge. Terus untuk bagian tulisan iPhone, biasanya di iPhone sebelumnya tuh ada tulisan-tulisan semacam info produk, tapi sekarang udah nggak ada. Terus di sini ada logo Apple. Dan ini ada kamera. Di sini tuh ada dua kamera yang sama-sama 12 megapiksel, yang satu wide angle dan juga telephoto camera. Di tengahnya ada flashlight. Terus di iPhone X ini kalau nggak salah udah ada fitur stabilizer. Nah, untuk bagian samping-sampingnya nih masih sama iPhone sebelumnya, dari tombol volume, terus notifikasi dan lain-lainnya masih persis. Nah, di bagian depannya sendiri nih ada kamera yang resolusinya itu adalah 7 megapiksel, dan di iPhone X ini tuh udah ada yang namanya sensor Face ID. Jadi karena di iPhone X ini udah nggak ada yang namanya home button, jadi Apple ngeganti fitur Touch ID-nya jadi Face ID untuk mempermudahkan penggunanya unlock screen-nya. Ukuran display dari iPhone X ini itu adalah 5,8 inch, itu which is hampir sama seri-seri Plus sebelum-sebelumnya. Dan di iPhone X ini tuh udah didukung yang namanya Retina display. Ini kayak gini. Tuh, cuma ini emang kalau kita kayak kenain tangan gitu dia berbekas gitu sih. Tuh. Ya berbekas gitu. Dan bagian depannya gila sih.
Ini full banget bagian depannya. Dan so ya, aku bakal coba. Nah, sekarang aku mau bandingin antara ukuran iPhone X sama iPhone 7. Jadi ya kayak gini. Kelihatan sih bedanya, of course. Segini lah ya. Dan kalau nggak salah, ini tuh ukurannya lebih gede sedikit dari iPhone 7 atau 8 dan lebih kecil dari Series Plus. Jadi menurutku ini handy. Banget buat dipegang di tangan dan segala macam. Tapi mungkin yang aku kurang suka di sini adalah ceplakan tangan tuh kelihatan banget. Jadi aku saranin untuk pakai case kalau misalkan emang perlu pakai ini, dan nyesek juga kan kalau misalnya ini jatuh. Coy, ini kaca dan bisa pecah. Ya of course lah, semua HP bisa pecah. By the way, ini aku tadi udah beli case-nya. Jadi daripada jatuh ya sayang, Cantika case-in aja. So ya, jadi segitu aja sih review Cantika atau unboxing Cantika. Maaf kalau ada kurang atau ada salah dan segala macam, karena Cantika bukan expert dalam per unboxingan. Jadi ya udahlah. Terima kasih udah menonton video ini. Jangan lupa ya di klik like-nya dan di subscribe. Oke, see you on my next videos. Bye bye.